kako su divni. To su boškarini, autohtona istarska pasmina, predivni. Opet ja snimam bez stativa. Pa kako si slatki, pa kako si slatki. Ajde idemo, ajde, idemo. Predivni ste. Predivni ste. Tako vole oni slušati, jel da? Pa vole slušati oni. Da, pa da. Joj, kako je on veliki. Pa da, i mali došao. Pa šta radiš ti, mali? Dođi. Kako trčiš lijepo. Pa predivan si. Pa ti si predivan. Da. Da. Oho. Kako lijepo dišete. Kako ste lijepi. Predivni ste. Predivni. Kako lijepo. Jo, kako trči oni mali. Pa kako trči mali. Pa kako si mi slatki. Ma kako bi ja vas gladila. Pa da vas taknem. Kako imate kožu i dlaku. Joj, kako on trči. Pa kako trči. Da, pa trci, ajde. Joj, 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 joj. Joj, joj, joj. Pa ljepotice. Pa kako ste slatki. Pa šta radite? Jao. Kako je maleni. I kako si maleni. I ti si najmanji. Pa da. Kako trčiš, ajde, hop. Hop. Joj, kako je slatki. Bo kako ste lijepi. Bo ja bi vas tako zagrlila. O, kako ste slatki. Ho, ho, ho. Opet je došao onaj mali tamo. Kako si lijepi, ti crni, ti sivi. I smeđi. Pa da. Mogu ja?
Opet će mali trčati. A to je mama. O. O. Kako trčiš? Pa nemoj se bojati. Nemoj se bojati. Nemoj se bojati. Šta ladite? Šta ladite? Uhu. Kako si mi lijepi. Pa Bože dragi, kako si mi slatki. Pa šta da radim kako si mi tako lijepi? Pa ja ću te uzeti. Pa ideš sa mnom. Baš kuži. Kako skače, kuži da se smijem. Pa da. Jao. Jao, pa ko mi je tu došao? Pa ko mi je tu došao? Opet nisam uzela stativ. Pa šta radiš tu? Ajoj. Mali, gdje si? Maleni. Maleni, jao, tu si. Jao, što si tu, maleni? Nećeš me. Kako si slatki, debeljuškasti. Pa šta radiš tu? Gledaju. Gledaj, tako ste dobri, tako imate velike crne oči. O Bože dragi, kako ste lijepi. O Bože, Bože, Bože. O Bože, Bože. Joj. Joj, kako je ovaj veliki. Jao, meni. Ajde, ja vas pozdravljam. Budite mi dobro.
Да. А как ты звали? Kako su se svi okružili oko ovog najmanjeg. Baš ga čuvaju. To su prave jaslice. Je li tako? Opo kako si nisi mali. Ti si još mali. O Bože, kako smo lijepi.